Чолга марий ӱдыр Вера Гордееван лӱмжӧ марий тӱняште шукертак палыме. Самырык поэтесса мыланна ятыр почеламут саскам пӧлеклен. Тудын пераж йымач лекше корнела-влак журнал, газет да интернет лаштыклаште улыт. Тылеч посна тудын почеламутшылан семым келыштарыме. Эртыше идалык Веран илышыштыже поро кышам коден. Декабрьыште тудын икымше почеламут сборникше ош тӱням ужын. «Ошма шагат» сборникышке автор йӧратымаш, илыш дене кылдалтше, кусарыме произведений да мурыш савырныше почеламутым чумырен. 31 апрельыште Библиойӱд акций кышкарыште книган презентацийже лийын. Мыланем моткоч куанлын чучын, кунам Чавайн лӱмеш калыкле книгагудо, тиде книгайӱд, Библиойӱд кышкарыште презентацийым эртараш предложений дене лекмекышт. Мый уло кумылын тиде акцийышке ушненам, тиде презентацийым эртараш кӧненам да шонем, йолташ-влакем мыйым поддержатлаш, рушла манам, поддержатлаш толыт. Да, тиде касым пайдалын да сайын эртарен колтена. Книгагудышто камерный хор, вокал-студий, марий але руш калык куштымашым ужаш изиш йӧндымынрак чучеш, очыни. Библиотека посна пӧлкаш каен книгам лудын шинчыме вер. А тиде кечын, 31 апрельыште, Чавайн лӱмеш книгагудо каныме рӱдерыш савырнен. Лачак тунам 15 шагат гыч 33 шагат марте Библиойӱд акций лийын. Йошкар-Ола тений тушко 5-мше гана ушнен. Социокультура акций 54 регионышто лийын. Новое прочтение але у семын лудмаш тема тӱня мучко йоҥген. Мо тыгай новое прочтение, у семын лудмаш? Новое прочтение тиде классический художественный, зарубежный але кызытсе литературым вес шинча дене ончалмаш. Тыгак Библиойӱд акций книгагудым йӧршын у шинча дене вес могырым ончалаш тарата. Библиотека книга веле огыл. Библиотека тиде мастар-класс, модыш, мурымо да куштымо площадка-влак. Икманаш, книгагудо каныме рӱдер. Тудо кече еда вашталтеш да уэмдалтеш. Ме калыкым эре у дене куандараш тыршена. Книга презентаций, ончер, вашлиймаш, мастар-класс да молат. Тений Библиойӱд акцийыште 40 наре мероприятий лийын. Чылаже 33 площадке пашам ыштен. Ик вере сӱретленыт гын, вес вере интеллектуал модыш дене модыныт, а кумшо вере книгагудо пашаеҥ-влак уна-шамычым йомак тӱняш пуртеныт. Тидымак социально-экономический литератур пӧлка нерген ойлыман. Библиограф-влак акцийлан шовыч, вуйчием да костюмым шке гыч чумыреныт. Ты кастене тушко мутлан 700 наре еҥ толын. Социально-экономический пӧлка тений кум площадкым ямдылен. Икымше площадке «У самовара я и моя Маша» маналтеш. Ме салонлан калык направленийым ойыренна. Руш, марий костюм-влак улыт, тыгак тӱрлӧ вуйчиемым погенна. Уна-влаклан вургемым чиктен, ме нуным самовар воктене сниматлена. Кокымшо площадка «Щас спою» караоке зал. Эртыше ийым ончалын, ме тыгай иктешлымашым ыштенна. Калык моткоч мураш йӧрата. Тидым шотыш налын, тений ме угыч тыгай площадкым чумыренна. Кумшо площадке «Книгомер» маналтеш. Тыште айдемын кап кӱкшытшым книга дене висенна. Ме кажне ийын оҥай программым ышташ тыршена. Сандене мемнан деке еш дене толыт. Южышт кажне ийын коштыт. Йоча да кугыеҥ-влаклан вургемым чиен сниматлалташ моткоч келша. Библиойӱд акций кажне ийын апрель мучаште эртаралтеш. Библиограф-влак ий еда оҥай программым ямдылен ӧрыктараш тыршат. Калык тушко уло кумылын ушна. Организатор-влакын палемдымышт почеш шуматкечын кастене книгагудышто чылаже 1100 утла еҥ лийын. Тышечын 930 еҥ библиотекыш возалтын. Эн шуко 700 наре еҥ информационно-библиографический пӧлкаште лийын. 940 наре еҥ сымыктышын вес видшым ончерым ойырен. Тыгак библиотечный лабиринт экскурсий йодмашан лийын. Книгагудо мучко экскурсийым библиограф-влак 14 гана ыштеныт. Икманаш, калыклан ямдылыме площадке-влак моткочак йодмашан лийыныт. Чаманен каласыман, пытартыш жапыште лудаш кумылан-влакын чотышт палынак шагалемын. А идалыклан ик гана эртаралтше Библиойӱд акций тиде нелылыкым огеш кораҥде. Организатор-влак ӱшанат, ты кас деч вара библиотекын йолташыже-влак палынак ешаралтыт, а Библиойӱд социокультура акцийым эртарымаш шукертак поро йӱлаш савырнен.